السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناتي على اليوتيوب. دوزتوا المباراة، كنتمنى تكونوا دوزتوها في وضع جيد وقدمتوا أفضل الأجوبة، ودابا غنقدم لكم تصحيح ديال مباراة ثاني ابتدائي اللغة الفرنسية دورة نوفمبر 2022. بداية مع الصفحة 2/11 كيسيون 31. إذا كانت الأسئلة بهذا الشكل كتبدا من 31، وربما كان الرياضيات اللغة العربية الفرنسية والعلوم، ولكن الفرنسية كانت كتبدا من سؤال 31. سؤال 31 كيقول لكم à quelle catégorie grammaticale le mot souligné dans la phrase suivante appartient-il. إذا هذا السؤال باش نشرح لكم زعما في أي فئة من قواعد اللغة الجراماتيكال كتنتمي لهم داك الكلمة المسطر تحتها. On dit que le savoir est une couronne sur la tête, tandis que la richesse n'est qu'un joug sur le cou. كنبغيو هنا يقولوا لنا زعما المعرفة راه هي بحال القرون على الراس، ولكن طوندي كون لا ريشيس الغنى وانك تكون غني وهذا، فهي بحال داك الحبل اللي كيلويوها لك على عنقك. الا كنتي مثلا كنعطيو مثال هذاك الحديده اللي كتعلق في العنق ديال الحيوان. غنشرحوا بعدا شنو هي كاتيجوري غراماتيكال، ودقه دقه نختاروا الجواب الصحيح. Une catégorie grammaticale هي la nature ولا la classe de chaque mot de la langue française. يعني هي الطبيعة ولا القسم ديال كل كلمة في اللغة الفرنسية. تقدر تكون les noms, les adjectifs, les déterminants, les verbes, les pronoms, les adverbes, les prépositions, les conjonctions. Voilà. Donc هذه هي la catégorie grammaticale. نشرحوا دابا اشنا هو adverbe. adverbe كنعنيو بواحد المو انفاريابل اللي ما كتغيرش، كتزيد اون ديتيرميناسيون ا ان فيرب، كتبين لينا كتحدد لينا داك الفعل، كتوضع لينا الحال. مثلا مارشي لونتومون كيفاش هو كيمشي بشكل بطيء. ان ادجيكتيف جاتنا تري اغريابل، يعني كنقولوا بشكل جيد او بشكل جميل. ان ادفيرب trop rapidement par exemple à une phrase entière évidemment. دونك هنا l'adverbe كيبغيو يقولوا لنا بانه هو الحال. صافي نمشيو لو مو كي سوي هي سبستانتيف، واللي هي لا بون ريبونس هي سبستانتيف، ونشرحوا علاش. دونك سبستانتيف كتعني واحد الكلمه فونكسيون كوم ان نون اكزومبل بارلي دون لو بارلي دو سي جون. سبستانتيف هي واحد الكلمه كدير الدور ديال الاسم. غنشرحوا اولا شنو هي سبسيستي. هي continuer d'être se maintenir alors que d'autres choses ont disparu. يعني subsister هي انك تستمر، تبقى عوض ان هناك اشياء كتختفي، ولكن subsister كتستمر. شنو هي substantif؟ Il se dit du tout nom d'être désigné par l'idée de sa nature et de sa substance. يعني كنهضروا على كل كلمه كتهضر على الجوهر. ها انتم شوفوا معايا، le nom substantif est un mot qui marque une chose qui subsiste comme le soleil, la lune. قلت لكم هو ديك سبستانتيف يعني الجوهر، واحد لو نون كيدل على الجوهر، يعني واحد الحاجه اللي كتستمر كوم لو سولي لا لون كي كونسيدير كوم اون سبسيستانس. باغ اكزومبل لو كوراج لا بوتي. عليها هنا جات لو سافوار الدور عندها سبستانتيف، شي حاجه على الجوهر اللي كتستمر وكيكون عندها الدور ديال لو نون. داكوغ. اذا الجواب الصحيح هو سبستانتيف، سي هو الجواب الصحيح. نزيدو نشرحو اكثر علاش ماشي ديتيرمينون، راه ما ساهلين علاش ماشي هي ديتيرمينون. ها هما لو ديتيرمينون ايت ان مو كي انكومباني لو نون، بحال لو لا ان اون سو طون. مزيان في هاد لو موم هادي اون ميم طون كنشرح لكم نتوما كتغيفيزيو. دونك سافوار لو سافوار داك لو مو سوليني جا الدور ديال هنا ماشي فيرب ماشي ادفيرب ماشي ديتيرمينون، جات سبستانتيف. عفوا بوغ لو مو لا كورون هو التاج. لا كورون زعما شي حاجه فوق راس الانسان، تاج فوق راسو. شكرا. نمشيو دابا لسؤال 32 ولا سؤال 32. quelle est la fonction syntaxique؟ شنو هي syntaxique؟ يعني syntaxique هو كنقولوا كل كلمه ولا مجموعه من الكلمات في واحد الجمله شنو هو الدور ديالها. la fonction syntaxique du groupe de mots soulignés dans la phrase suivante. Le professeur a invité chacun des élèves à exprimer son point de vue. هنا خصنا نردوا البال ان هنا الكلمه اللي عندنا سوليني هي دي زيليف. واش هذاك دي زيليف هي السوجي ديال لو فيرب اكسبريمي، ولكن باش يكون السوجي هنا ما عندناش لو فيرب كونجيغي، عندنا هنا اكسبريمي على انفينيتيف.
B, on a complément du pronom chacun. Non, c'est pas la bonne réponse. On a COD du verbe inviter, complément d'objet direct du verbe inviter. هذا هو la bonne réponse. حيتاش ملي كنبوزيو la question ديال le professeur a invité quoi? D'accord? A invité qui? On ne peut pas dire a invité à qui ou là à quoi. باش يكون عندنا des compléments d'objet indirect. Donc il invite quoi? D'accord, c'est complément d'objet direct. Voilà la bonne réponse C. Question 33, question 33. Laquelle des phrases suivantes est le type impératif اللي هو نوع الجملة اللي كنقولوا فيها الأمر. عندنا A, nous donnons de la chance à tous les participants. حنا كنعطيو la chance لكاع المشتركين. كينتهي بنقطة كيبدا ب N majuscule. جملة عادية affirmative ماشي impératif. Donnons-nous la même chose à tout le monde. هنا كنسولو راسنا. Donc phrase interrogative se termine par point d'interrogation. Comme nous donnons de la chance à tous les participants. شحال حنا كنعطيو ديال الحظ tous les participants. هنا كاين واخا se termine par point d'exclamation ولكن هذه ما كيعنيش انه حيت في الامبيراتيف راه كيتسالى لا فراس خصها تسالى point d'exclamation حتى بلو بوين. ماشي نشوفوا حنا point d'exclamation ولكن كاينه كوم اللي كتبين لينا بانه كاين ليكسكلاماسيون هنايا. لا فراز دي واللي هي الجواب الصحيح. donnons-nous une dernière chance avant qu'elle ne soit trop tard. خليونا نعطيو هيا باني نعطي مثلا فرصه اخيره قبل ان يكون فوات الاوان. دونك لا بون ريبونس هي دي، هي اللي فيها لو تيب امبيراتيف الامر. ودابا وصلنا لا كيسيون 34. Laquelle des phrases suivantes est une phrase simple? قبل ما نبداو نجاوبو نفهمو شنو هي une phrase simple. Regardez معايا l'exemple. Je t'aime maman. La phrase هنا simple. La phrase simple ne comprend qu'un seul verbe conjugué ما فيها إلا فعل واحد مصرف. On peut également l'appeler phrase indépendante يعني مستقلة براسها. ما كتحتاجش شي حاجة تكملها. Elle commence par une majuscule et se termine par un signe de ponctuation. كتبدا لينا بماجيسكول حرف كبير وكتسالى بعلامة ترقيم، نقطة، علامة تعجب، علامة استفهام أو لا نقطة. هنا نبداو نحلو لي فراز ديالنا. La phrase A. Ce TGV part à 8h10 et arrive à 9h55. عندي le verbe الأول part و le verbe الثاني arrive. هنا الجملة فيها جوج ديال لي verbe conjugués إذا ماشي phrase simple. B. J'étais si bon pour lui, je ne le contrariais jamais. Je le contrariais jamais. هنا عندي j'étais ou je le contrariais, deux verbes conjugués. Donc إذا ماشي phrase simple. Les montures des cavaliers, leurs armures et leurs vêtements étaient d'un blanc brillant de neige. Donc هنا ردوا معايا البال شحال ديال لي نون كاين لي ديتيرمينون بوسيسيف ولكن كاين ايتي لو فيرب اتر الوحيد اللي هنا مكونجوغي. دونك سي هي الجواب الصحيح. Bradley ôta son para-dessus, prit une chaise. Elle alla s'asseoir à l'autre coin de la cheminée. Donc, شحال كاين verbe alla au pris. Donc, هنا كاين pas mal de verbes. Alors, ماشي phrase simple. Donc, la bonne réponse, la phrase C. Sur 34, la phrase C. ودابا وصلنا la question 35 سؤال 35. Combien y a-t-il de propositions de la phrase suivante? شحال كاين proposition في هاد la phrase. نقراو la phrase ونمشي نشرح لكم. C'était une de ces coiffures d'ordre composite يعني بحال واحد التركيبه كتجي مرتبه، ترتيب هندسي كنقولوا، لا مرتبه كتجي تركيب مرتب d'ordre composite où l'on retrouve les éléments du bonnet à poil, du chapska, du chapeau rond, de la casquette, du loutre et du bonnet de coton. Une de ces pauvres choses, enfin dans la laideur muette, a des profondeurs d'expression comme le visage d'un imbécile. Regarde avec moi. هذا بالنسبة لا بون ريبونس. بالنسبة لي أنا في انتظار الأجوبة إن شاء الله ديال الرسمية، أنا كنقول لا بون ريبونس هو بي 3 بروبوزيسيون. كاين شي وحدين كيقولوا سي 4 بروبوزيسيون حيت أنا درت ديسكوسيون افيك مي زامي، وكاين هاد ليغور اللي تقدروا توقعوا فيه ولكن نشرحوا بارتي بارتي.
إذا قلنا فين غلطوا اللي قالوا لينا كاين 4 هي c'était une de ces coiffeurs d'ordre composé صابوا داك ou مي صابوا ou avec accent اللي كدلينا على لو lieu هاديك ملي كنبغيو نهضروا عليها ملي كتكون كتغومبلاسي لينا في لا فراز السوبوردوني رولاتيف كتغومبلاسي لينا لو كومبليمون سيركونستانسييل يا اما دو ليو يا اما كومبليمون سيركونستانسييل دو طون. هنا ما عنديش لو ليو وهنا ما عنديش لو طون دونك هنا ما جاش لو رول ديالها باش تكون كتغومبلاسي في واحد سوبوردوني رولاتيف. الوغ هادي راه ما تدوخكمش. دونك لا البروبوزيسيون الاولى غتكون كتبدا من c'était une de ces coiffeurs d'ordre composite où l'on retrouve les éléments du bonnet à poil, du chapska, du chapeau rond, de la casquette du loutre et du bonnet de coton. Une de ces pauvres choses. هنا سالات la phrase subordonnée الاولى. Enfin dans مي كاين داك دون هنا دون جات بحال نقولوا برونون ريلاتيف دونك لا سوبوردوني ريلاتيف دون هادي كتجي كتسبق لينا واحد كومبليمون دوبجي انديريكت اللي مسبوق بدو ولا كومبليمون دو نو اللي كيكون مسبوق بدو. دونك ها حنا دخلنا في سوبوردوني الثانيه ا دي بروفوندور ديكسبرسيون كوم لو فيزاج امبيسيل. هنا كوم دخلات بحال باش هنا باش دينا لا كومباريزون. هنا دخلت لنا سوبوردوني الثالثه باش تكون كومباريزون عليها كاين 3 بروبوزيسيون ماشي 4. دونك لا بون ريبونس هو بي 3 propositions. Maintenant, Salna, la question 36. Laquelle des phrases suivantes contient une proposition subordonnée complétive? Je cherche une proposition subordonnée complétive. On va analyser la phrase et je fais la bonne réponse. Je crois que la voiture rouge va gagner la course. Je crois que هنا شوفوا معايا بان لا فواتور هاد كو ما جات كتعوض ليا حتى شي حاجه باش نيفيتي الريبيتيسيون. داك كو ما جاتش كتعوض لي شي حاجه باش نتجنب انني يكون عندي تكرار. دونك هذه المعلومه الاولى اللي بغينا نعرفوا على سوبوردوني كومبليتيف. شوف معايا بروبوزيسيون برينسيبال بروبوزيسيون سوبوردوني خلينا من داكشي اللي فوق غنشوفوا حنا في لا رومارك. دون لا بروبوزيسيون سوبوردوني complétif que n'est pas un pronom ما كتكونش ضمير il ne remplace rien et se trouve juste après. Regardez bien, juste. Donc, n'est pas un pronom, il ne remplace rien, et se trouve juste après le verbe. C'est une conjonction de subordination qui dit مباشرة après le verbe وما كتعوض ليا حتى شي حاجة. نشوفوا les phrases اللي عندنا. عندنا je crois la phrase A ou B ou C ou D. En commençant par la phrase A. La phrase A. Dans le compartiment où se trouvait John, deux messieurs dormaient adossés à deux coins. Où, c'est bourdonné relatif. Ou, pardonnez-moi, complément circonstanciel de lieu. Relatif, complétif. Madame Bosch était concierge de la maison dans le restaurant du veau à deux têtes occupé le rez-de-chaussée. Regardez, on dit dans ou en pronom relatif, donc c'est bourdonné relatif. Vivre est le métier que je veux apprendre à mes enfants. Vivre est le métier que je veux apprendre à mes enfants. Donc vivre est le métier que je veux apprendre à mes enfants. Donc on a regardé bien s'il vous plaît avec moi. شوفوا معايا غير لو سونس vivre est le métier que je veux apprendre à mes enfants. يعني باش ما نعاودش داك لو مو ميتي جوج مرات درت كو وهنا كتغومبلاسي ليا دونك ماشي سوبوردوني كومبليتيف. نشوفوا الاخر دي Rosalie consentit cependant à ce que le reliquat fut envoyé au jeune homme. هنا ce que ما جاتش كتعوض ليا شي حاجه ما كتغومبلاسي لياش حتى شي حاجه دونك سي بوردوني كومبليتيف. الجواب الصحيح هو دي. مشينا دابا وصلنا للسؤال 37. À quel mode et à quel temps le verbe de la phrase suivante est-il conjugué? La fillette, sa maman, l'a pris dans ses bras. Donc le verbe a pris, c'est le verbe prendre, au présent de l'indicatif, au passé simple de l'indicatif, même que au présent, je prends, ouais, le présent, je prends, tu prends, nous prenons, ouais, le présent, non, donc mais chez le présent. Au passé simple de l'indicatif, voilà, ça c'est le
la bonne réponse. B هو الجواب الصحيح au passé simple de l'indicatif. ماشي في présent subjonctif ou ماشي في passé composé. Passé subjonctif, je crois que je prenne. Passé composé, c'est l'auxiliaire avoir ou bien l'auxiliaire être pour faire le passé composé. D'accord? Donc la bonne réponse soit B. باش تفهموا اكثر شوفوا هو le verbe prendre conjugué في le passé simple. Voilà. Et le prix. وصلنا à la question 38, question 38. Quelle est la forme verbale qui correspond au verbe souligné dans la phrase suivante? Le fait le souligné ou ayant trouvé dans la clé sur la porte, Charles était rentré en ami. هنا عندي ayant trouvé, عندي ayant le verbe avoir, عندي هنا واحد on peut dire composé. Donc هنا عندي le participe passé, c'est la bonne réponse, c'est A. Parce que ما يكونش participe présent, حتى participe présent on ajoute ANT. ANT. D'accord? Pour qu'il devienne trouvant. Mais ayant trouvé, c'est le participe passé, c'est pas l'infinitif. C'est verbe conjugué. C'est pas verbe conjugué avec les pronoms personnels ici. Mais non, ayant trouvé, c'est le participe passé. La bonne réponse A. وصلنا d'abord la question 39. Quelle est la transformation correcte de la voix active à la voix passive de la phrase suivante? Lorsqu'on révisite sur la voix active et la voix passive, نشرح لكم السؤال. 5 ans plus tard seulement, monsieur Bovary connut la vérité. أول حاجة خلينا نشوف الverbe connu فين conjugué. connu راهو conjugué في le passé simple. Donc مي كنسمع le verbe conjugué في le passé simple راه في la voix passive خلينا نعرف بأن l'auxiliaire غيتconjuga في le passé simple. نشوفوا la phrase A. 5 ans plus tard seulement, la vérité est connue par monsieur Bovary. عندي هنا EST le verbe être au présent. Donc ماشي في passé simple. Donc ماشي la bonne réponse. 5 ans plus tard seulement, la vérité fut comme par monsieur Bovary. Fut, voilà, fut. Ici le verbe être au conjugué au passé simple. Donc fut connu. Au connu devient participe passé avec l'accord féminin. On peut dire vérité, on ajoute à la fin. Donc la bonne réponse, الجواب الصحيح هو B حيتاش connu هي اللي خلاتنا l'auxiliaire être يرجع fut في le passé simple. 5 ans plus tard seulement بالنسبة للجواب C, la vérité serait là. 5 ans plus tard seulement, la vérité était qu'il l'imparfait qu'il conditionnel وحنا هادشي كامل ما عندناش بالغرض لان l'auxiliaire خصو يكون في le passé simple بحال le verbe اللي كاينه في la voix active connue. Donc الجواب الصحيح هو B. Fut connu. هنا وصلنا la question numéro 40. Par quel procédé le mot empoisonné est-il formé? اش كتعني le mot empoisonné؟ كتعني انني نسمم ولا ندير نوضع واحد الشخص في وضع empoisonné يعني en danger. هنا الجواب هو A, هو dérivation parasynthétique. نشرحو علاش. À propos des mots qui comportent عندنا هنا في هاد لو مو empoisonné شوفوا معايا في الجدول اللي تحت كاينه وكاينه ER على فان. درنا هنا بريفيكس و سوفيكس سيمultanément في نفس الوقت. دونك ملي كيدير لينا سيمultanément بريفيكس و سوفيكس ولا باز عندنا هي ديك بوازون. شوفوا الجدول اللي تحت غتلقى empoisonné فيها ديريفاسيون باراسينثيتيك. دونك هي الجواب A. B préfixation حنا ما زدناش غير في الاول. سي سوفيكساسيون حنا ما زدناش غير في الاخر. D هي composition populaire. Composition populaire ça veut dire quoi? خصني نربط جوج كلمات ماشي كنزيد لي بريفيكس و لي سوفيكس. داكور هذا هو لا كيسيون 40. وصلنا للكيسيون نيميرو 41. Quelle est la relation quelle relation les deux mots suivants entretient-il entre eux? imminent et éminent. دونك هما هادو كيف ما كتسمعوا imminent راه كنسمعوا واحد البرونونساسيون اللي هي بحال وهنا imminent كتعني الاولى اللي هي باي ماشي ب اكسون كتعني شي حاجه وشيكه الحصول يعني على وشك الحصول. بالنسبه imminent كتعني شي حاجه بارزه اللي افيك او اكسون. هادو فيما يخص المعنى ديالهم وكنهضر لا برونونسياسيون ديالهم كتقرا بحال من غنجيو للسينونيمي ما يمكنش يكونوا مرادفات يعني كيستروا بعضياتهم. بارونيمي غنخليو هاد لو بوين هادي
وغنولي هذا ونهضروا عليها أكثر. إلا قلنا أومونيمي يعني هادو أومونيمي يعني كنقصدو بها كيتقراو بحال ولكن كيتكتبوا بشكل مختلف. هذه بالنسبة للسين. دي أونتونيمي ضد ما يمكنش جاب بارز الوشيك، ما كنظنش كاينه بيناتهم شي علاقه ديال أونتونيمي. غنشرح لكم علاش بارونيمي. بارونيمي غنشرح لكم بواحد ليماج وهي الجواب الصحيح. هذاك النقطه اللي عندي انا هنا في هاد الورقه راه ماشي انا اللي درتها، راه هي مديوره باسكو انا غير لقيت داكشي وجمعته. ونشوفوا دابا الفوتو. éminent ce sont des paronymes. Éminent et éminent sont paronymes. Il faut éviter de les confondre. En effet, ils présentent une similitude phonétique, يعني كيتشابهوا حيث النطق والصوت sans être totalement identiques, كديمونيمي. Et de plus en plus, ils n'ont pas le même sens. Donc علاش ما كنسموهم بارونيمي هما كيكونوا حتى في الكتابه قراب شويه لبعضياتهم في الكتابه ولكن المعنى كيتختلف. ماشي homonyme ولكن ce sont des paronymes. الجواب هو B. Pour la question 42, lequel des phonèmes ci-dessous correspond au trait articulatoire suivant? Mode d'articulation consonne occlusif sonore nasal. Lieu d'articulation consonne apicodontal. هاد الكيستيون بلا خصو فيديو خاص غير به باش نشرح لكم هاد الاصوات وهذا، ولكن هنا بالنسبه غير خلينا كونسون اوكلوزيف وسونور وكلشي غنركزوا على نازال. ونازال كاينين لي كونسون نازال كاينه غير ام ان سي جو مغابيلو بيان، كاينه ام ان بالنسبه لي نازال جو مغابيلو بيان بعدا كاينه ام ان و ان كنشوفوا هنا كنشوفوا لي كونديسيون اللي عطيناهم من كيخرج الهواء والبصره اللي كتنطق منها هذاك الصوت. دونك داك الجواب هنا الصحيح هو ان. وبالنسبه باش تفهموا اكثر هذا خصكم فيديو خاص به باش تقدروا تفهموا هذا لو سون اكزاكتومون. دونك لا بون ريبونس هي سي ان. بالنسبه لهاد لا كيسيون 43 انا باش نكون صريح معكم ما عنديش ليكسبليكاسيون هاد لا كيسيون، ولكن الجواب الصحيح هو سي. هذا اللي لقيته بعد استشاره مع واحد الزملاء، ولكن هادشي كيصار واحد لا انيسيسيت واحد ليكسبليكاسيون واحد الفهم ديال هادشي فريمون. ما عرفتش انا نحطكم في هاد السيتوياسيون ولكن سي ديفيسيل. وصلنا لا كيسيون 44. lequel des mots suivants contient la lettre T prononcée S? بالنسبه ل A se prononce bestial combestion, portille. Alors la bonne réponse هو C. ماشي اللي دايرين هما بالنقطه الصفراء. الجواب الصحيح هو C acrobatie. نشرح acrobatie. انا نشرح لكم علاش. شوفوا معايا la consonne T peut aussi être prononcée S lorsqu'il suivait de la voyelle I dans les groupes sia, si et sian. Souvent, les mots composés avec ces groupes appartiennent à une famille dans laquelle on se trouve un T dans d'autres mots. Donc, هنا الجواب هو acrobatie. Acrobatie هي ce qui se prononce S. هي الجواب الصحيح هو C. D'abord, on a la question 45-45. Quelle est la transcription phonétique correcte de l'énoncé suivant? Je suis fatigué, je serai bien dans mon lit. صراحه الله انا ما نكذبش عليكم ولكن دخلت لواحد لابليكاسيون عطاني الجواب هو ا وانا غنوريكم لا ريبونس وانتوما درتوا الجواب ا راه هو الصحيح. ها انتوما شوفوا معايا راهو كيفاش كيتدار التراديكسيون ديالو في الترانسكريبسيون فونيتيك. الجواب ديالي هو ا من فيريفيتهم وقارنتهم هو ا هو الجواب الصحيح. Question 46. Quel est le type du texte suivant? La fabrication du chocolat se déroule dans de grandes usines. Les fèves de grillent avec leur coque à 100 à 150 degrés pendant 30 minutes. Ce qui est de décortiquage. Une fois refroidi, les fèves sont écrasées et dans de la pâte, je crois, ça se voit pas. Selon le chocolat que l'on désire obtenir, on ajoute ensuite différents ingrédients. Du sucre pour le chocolat noir, du beurre de cacao, du sucre et du lait pour le chocolat au lait. Pour le chocolat blanc, seul est gardé le beurre de cacao auquel on ajoute différents arômes
ainsi que des épices variées peuvent également être ajoutées. هاد النص كيقدم لينا معلومات كيشرح لنا على واحد الدومين كيفاش كيدار انتاج الشوكولا كيعطينا معلومات دونك بشكل واضح اكسبليكاتيف تفسيري كيعطينا معلومات بور كومبروندر باش نفهمو دونك جواب هو سي. وصلنا للكيستيون 47. Voici c'est soit un écrit fonctionnel mais كنقولوا un écrit fonctionnel ça veut dire كنجبدوه من الحياة اليومية ديالنا من الواقع من la réalité ديال la personne. Donc le masque avocat et abricot a été conçu pour les femmes. Son masque riche en vitamines, minéraux et lipides est parfait pour les cheveux secs et abîmés. Elle les laissera doux, éclatant, de santé et facile à démêler. Pardonnez-moi si je suis clair. Dans quel but cet écrit est-il utilisé؟ باينه هاد المعلومات اللي مكتوبين ليش صالح هاد النص ولا هاد المكتوب اللي مكتوب ليش صالح pour expliquer une recette de cuisine لا كيعطينا شي وصفه طبخ pour présenter un mode d'emploi كيعطينا شي طريقه استعمال ديال شي برودوي pour faire de la publicité باش كيدير اشهار باش كيشكر لينا في هاد الماسك باش كيدير الاشهار pour demander un emploi لا هادشي كطلب عمل لا هادشي كامل باش كدير اشهار. جواب هو سي. هنا كيشوفوكم واش فاهمين. السؤال 48 كنشوفوا بحال هكا غير الشكل ديال هاد ليكستري مقتطف اللي عندنا كيبان لينا انه حوار بين شخصين وهذا الحوار كيكون عباره كيقدر يتمثل في شكل مشهد وبما انه كيكون تمثل في شكل مشهد فهو حاجه باينه غيكون تياترال جونغ اللي عنده علاقه بالمسرح. لو جونغ تياترال جواب صحيح هو بي. دونك بلا ما نقرا ما نطولش عليكم ولكن سي كلير ان هنا كيطلبوا من المتعلم انه يكون كيقرا كيبوكيني زعما كيقرا الكتوبه. ايوا جو سي با كومون بوتون لو فير الله يعاونكم. ودابا وصلنا لسؤال 49. Dans le texte suivant, quelle est la liste exacte des marques de l'énonciation indiquant l'émetteur? Donc, et tenez-moi, je ne voudrais pas avoir l'air de me vanter, mais enfin, si je n'avais pas toujours bien appris mes leçons, je n'aurais pas ma position de ce préfet, ni l'habit d'argent que vous me voyez. Parce que ça se voit clair. Ça se voit pas clair, ما واضحش داكشي اللي مكتوب. اول حاجه قبل ما نشرح لكم نشوفوا شنو هو ليميتور ولي ريسبتور وباش باش نقدروا نعرفوهم بالانونسياسيون ديالهم نشوفوهم وعاد نقول لكم الجواب راه هو باش الناس اللي ما بغاش تشوف الفيديو ديتايي الجواب هو دونك ليميتور celui qui parle ou écrit. ليميتور هو هذاك اللي كيهضر ولا كيكتب. الريسبتور هذاك اللي كيقرا ولا اللي كيسمع. Le récepteur peut être appelé destinataire المرسل إليه و l'émetteur peut être appelé locuteur, celui qui parle. صافي غير باش نعرفوا نفرقوا ما بين l'émetteur و الريسبتور. نزيدو نشوفوا حاجة أخرى أكثر. نشوفوا pour identifier l'émetteur il faut regarder les indices à la première personne qui peuvent être des pronoms بحال je, me, moi, nous, déterminant possessif ma, mon, mes, notre, nous. D'accord? أما بالنسبة للريسبتور هو pronom tu, te, toi, vous, ta, ton, tes, votre, vous. Alors كنظن باينه ليميتور كي غندي نعرفهم بلي زانديس هو انه كيهضر بلا بروميير بيرسون جو مو موا نو و ديتيرمينون بوسيسيف ما مون مي نوترو نو. نشوفوا لا بون ريبونس باينه هو ا. دونك لا بون ريبونس هي ا موا جو مي ما مو. جواب صحيح هو ا. نشوفوا question 50. Quelle est l'intonation du personnage Harpagon dans cet extrait de réplique? هنا بعدا الجواب راه هو ا. exprimer un sentiment. نشوفوا علاش. Harpagon, mon esprit est troublé et j'ignore où je suis, qui je suis et ce que je fais. Et là, donc انا مرون ما كنعرفش راسي شكون ولاش كندير. Mon pauvre argent, mon cher ami, on m'a privé de toi, donc صاحبو l'argent, d'accord, c'est pas grave. Et puisque tu m'as enlevé, j'ai perdu mon support, ma consolation, ma joie, te y finit. Pour moi, je n'ai plus que faire du roman sans toi, il est même possible de vivre. C'est en effet, je n'en peux plus, je me meurs, je suis mort, je suis enterré. هنا كيشرح سيتوياسيون ديالو يمكن بسبب انهم مابقاوش عنده الفلوس. صاص يعني كيشرح لنا واحد لي سونتيمون.
دابا وصلنا للسؤال 51. Quelle est la valeur du présent de l'indicatif dans la phrase suivante? خصنا نعرفوا شنو هي القيمة présent de l'indicatif في هذه الجملة. Les deux guerriers se dévisagèrent. L'instant d'après, Charles dégaine son arme et se rue sur son ennemi. Sur son ennemi يعني جوج ديال المحاربين كيحزوا في بعضياتهم، واحد الدقيقه من بعدها شويه داك شارل تيرا بداك السلاح ديالو ونقض ولا تسيب على العدو ديالو. يعني هاد بريزون هذا من بعد هاد الجمله واش كيدينا بريزون دو فيريتي جينيرال، بريزون دابيتود، بريزون دينونسياسيون ولا بريزون دو ناراسيون؟ انا الجواب كنقول هو دي بريزون دو ناراسيون. نشرحوا علاش، نشوفوا. عندنا الاول le présent de vérité générale exprime un fait valable tout le temps, proverbe, morale ou texte scientifique. هاد بريزون ديال واحد الحقيقه عامه كيكون كيشرح لنا شي حاجه اللي كتكون صالحه لكل وقت، بحال شي حاجه علميه مثلا. il ne fait pas رجعوا ليكزامبل، نعطيو مثال. الشمس كتشرق، هذه حقيقه، دونك بريزون دو فيري كتشرق كل نهار. Il ne faut jamais faire les choses à moitié. ما تديرش الاشياء في حياتك بالنص. لو جيل à 0% degré، الماء كيتجمد في 0% degré. دونك هذا كيهضر لينا على واحد الفيريتي جينيرال، بريزون دو فيريتي جينيرال. نمشيو للبريزون الثاني، بريزون d'habitude. Présent d'habitude exprime un fait qui se répète، شي حاجه اللي كتعاود. Pierre finit les cours tous les jours à 16h. صافي كل نهار كيسالي الدروس ديالو مع 16h، دونك شي حاجه كتعاود. Ça marche، هذا présent d'habitude. Le présent d'énonciation exprime un fait qui se déroule au moment où l'on parle. Durée brève, mon stylo tombe. Ou langue, j'apprends mes leçons depuis ce matin. يعني لو بريزون دينونسياسيون كيشرح لنا شي حاجه اللي كدير في داك الوقت اللي كنهضروا عليها، واقع في داك الوقيته اللي كنهضروا عليها. نمشيو لاخر بريزون هو دو ناراسيون اللي قلت لكم هو الجواب الصحيح دي. ودابا مع البريزون دو ناراسيون اللي هو الجواب الصحيح دي. rend l'action plus vivante dans un récit au passé. Il se fixe là et s'approche, se roue du coup mais des passants interviennent. كيعطي حياه اكثر لواحد القصه ولا ديك الجمله كنحسوا بها كاينه فيها حياه اكثر تعطات ليها. وهذا هو لو بريزون دو ناراسيون، هذا لو رول ديالو كيخلينا بحال كنحسوا اننا كنشوفوا داك المشهد قدامنا هكا ديال داك المحاربين. فوالا بريزون دو ناراسيون. دابا وصلنا للسؤال 52. 52 كيقول لنا quel est le type de lien le connecteur mis en gras marque-t-il dans cet extrait؟ عندنا واحد الكونيكتور لوجيك اللي هو اون ايفي. هذاك اون ايفي الا مشينا نقلبوا في لي كونيكتور لوجيك اللي كنستعملوهم في هذا، كاين مثلا عندنا لوبوزيسيون ولا عندنا الكونسيسيون ولا الجوستيفيكاسيون ولا الكونسيكونس، كنلقاو واحد لي كونيكتور لوجيك كيكونوا كنستعملوهم معاهم. بالنسبه للجوستيفيكاسيون كاين اون ايفي وكاين اون ايفي. بالنسبه للكونسيسيون لوبوزيسيون خصنا نشرحوهم اكثر. نقراو هاد التكست راه حيت هنا ما واضحش، ولكن انا حاولت نطابيه وغنقراوه بوضوح اكثر وغنكملوا الشرح ديالنا. Le chef de l'équipe lui expliquait qu'on posait simplement la voiture pour en prendre une autre qui était derrière, mais l'on n'entendait pas, assourdi par son emportement hors de toute proportion. يعني هو كيقول لي باننا خصنا ندفعوا هاد الطوموبيله باش تجي وحده اخرى بلاصتها، ولكن هو ما كيسمعش لانه عنده مشكل، لانه ما عنده يمكن صبق. bougre de maladroit quand on veut dire de ne pas y toucher. Lorsqu'il a eu compris enfin, il resta furieux, tomba sur les incommodités de la gare où l'on ne pouvait seulement retourner en wagon. En effet, la gare bâtie une des premières de la ligne était insuffisante, indigne du Havre, avec sa remise en vieille charpente, sa marquise de bois et de zinc au vitrage étroit de ces bâtiments nus et tristes, lézardés de toutes parts. هنا بغينا نفهموا في الاول كان معصب مع اللي خدام معاه، ومن بعد زداد بحال اللي كيشرح اكثر العصب ديالو، كيبرد الجنون ديالو، كينتقد داك لاكار.
هنا نشوفوا شنو هي لوبوزيسيون كونسيسيون. الكونسيكونس بعدا باينه كيكون كتهضر على النتيجه ديال شي حاجه عطاتنا واحد النتيجه. نشوفوا لوبوزيسيون لا كونسيسيون ونكملوا الشرح. لوبوزيسيون ولا كونسيسيون. لوبوزيسيون اش كيعني؟ اي ان جملتان مرتبطتان باداه تدل على ان الحدث الاول يعارض بفكره الحدث الثاني ولكن لا يمنع حدوثه. مثال رغم المطر هو ذهب لرؤيه جدته. bien qu'il pleuve à plein il va voir sa grand-mère. الكونسيسيون هناك تعارض بالفكرة ولكن الحدث الأول يمنع حدوث الحدث الثاني في الجملة الثانية. مثال رغم أخذه دواء مسكن ما زال رأسه يؤلمه. اللي كنبغي نشرح لكم بان هنا هاد لوبوزيسيون ولا الكونسيسيون اللي شرحناهم ماشي هما اللي عندنا في لو تكست والكونسيكونس ماشي اللي عندنا. دونك الجواب اللي كيبان لنا خاصه من خلال الكونيكتور لوجيك اوني في هو لا جوستيفيكاسيون، هو لا ريبونس دي، ولكن في انتظار الاجوبه اللي هي رسميه. ودابا وصلنا لا كيستيون نيميرو 53 نقراو هاد لو بوتي تكست ونفهموا اشنو بغاو منا نجاوبوا عليه. Donc Charles avait voulu faire plaisir à ses deux enfants. Depuis longtemps, elle réclamait un chat. Elle promettait de bien s'en occuper, de vider régulièrement sa laitière, de bien le nourrir et de rafraîchir l'eau dans son sol. C'était si doux et si mignon. Les deux enfants étaient tous très heureux de l'arrivée de Minou. Un petit détail leur avait échappé, un chat a des griffes. أشنو هما les griffes؟ هما المخاليب quand tout le monde est rentré à la maison après le travail et l'école, une surprise qui les attendait. يعني هما جابوا قطة يربيوها ولكن ما كانوش عندهم كاع المعلومات الكافية عليها. إذا بهم كيرجعوا من الخدمة ومن الدراسة كيكتشفوا واحد المفاجأة. Qu'avait bien pu faire Minou durant l'absence de tout le monde? Qui n'a ABCD. Ah, Minou avait arrosé les plantes. Minou غتسقي لينا النباتات. Je crois pas Minou arrosé les plantes. Minou avait fermé la porte à clé. تجبر سيرتو غتسد الباب. Non, je crois pas. Minou avait égratigné les meubles et les portes. Voilà, très bien. Ça, c'est la bonne réponse C. Regardez bien. Donc, هادو هما les griffes. Voilà. وهذه هي égratigné يعني كتكربش. Donc, Minou avait égratigné les meubles et les portes. هذا هو la bonne réponse هو C. دي ما يمكنش يكون جواب صحيح لأن مينو avait ouvert l'un des volets roulants à sangle. أنا نعطيكم تشوفوا ليماج. فوالا هذا اللي تيدوي عليه في كيستيون دي. مستحيل يكون هذا اللي درتو القطه. دونك لا بون ريبونس هي انها غراتيني لي موبل اي لا بورت. دونك الجواب هو مينو افي غراتيني. جواب سي لي موبل اي لي بورت. فوالا هذا هو الجواب الصحيح. وصلنا دابا لسؤال 54. De quel type de comique s'agit-il dans l'extrait suivant? Argan, colère. Ah, tristesse. Interrompt Argan. Il y a une heure. Tu m'as laissé. Toinette. Donc, il y a un dialogue entre deux personnages. Mais on va trouver quel type de comique. A, comique de caractère. B, comique de mots. C, comique de geste. D, comique de situation. باش نشرحهم les 4 وعاد ندوزو نختاروا la bonne réponse. D'accord? Le comique de caractère. La comédie met en scène des personnages peint leur caractère. ترسم لينا leur caractère, leurs vices, leurs idées fixes, أفكارهم. On peut dire حتى les trucs اللي فيهم bizarres pour faire rire. Il faut comme dans une caricature forcer le trait pour qu'on va travailler sur ce trait-là pour se moquer. خصنا نلعبوا على الخصال ديال البيرسوناج باش نقدروا نسخروا نضحكوا من داك الكاركتير. Ça c'est le comique de caractère. ندوزو دابا الكوميك دو مو واللي هي la bonne réponse. Le comique, on a un comique de mots et de répétition avec l'homophonie des cris de colère d'Argan et des cris de feinte douleur de Toinette. Ça ce qu'on a dans le dialogue. كاين واحد répétition, كاين واحد الكوميك de mots. D'accord, فهمتوني عفوا. Donc كاين واحد الكوميك de mots et de répétition. عندنا donc ça c'est la bonne réponse اللي كاينه هو B.
Le comique de situation هو واحد الكوميك repose sur une situation improbable et drôle. شي حاجه كتجي على غفله وكاين كتكون مضحكه. مثلا لي بيرسوناج سو تروف دون دي سيركونستانس انابيتوي كيكونوا على غفله كتحطوا في واحد الظروف ما مولفينهمش، مثلا يوليو اغنياء بالغلط ولا يتحطوا واحد سيتوياسيون ولا واحد الحب باغازار. دونك هذه هي كوميك دو سيتوياسيون. وهنا وصلنا لو كوميك دو جيست اون بو رير دي ميميك دي غريماس دان بيرسوناج انكور دي جيفل، يعني الحركات د الوجه كيضحك، يمكن حتى الصفعه انه يضربوا شي واحد. دونك هادو لو كوميك ديال لي جيست. الجواب الصحيح هو كوميك دي مو، كوميك دو مو بي. وصلنا لا كيسيون 55. De quelle disposition de rime s'agit-il dans la strophe suivante? L'enfant avait 5 ans et près de la fenêtre. Ses rires et ses jeux faisaient un charmant bruit. Et la mère, à côté de ce pauvre doux être, qui chantait tout le jour, toussait toute la nuit. Alors, tout simplement, la bonne réponse soit B, rime croisée. علاش غتشوفوا معايا la photo نشرحو أكتر. Une rime croisée désigne un type de rime dans une strophe de 4 vers. On fait 4 vers selon la structure A, B, A, B. Yani A مع A ou B مع A. Par exemple, à la fin du vers 1, le dernier mot se termine par sion, par exemple. Au vers du troisième aussi, ce sont des rimes croisées. D'accord? Je vous exemple آخر. انتم شوفوا معايا le chat ouvrit les yeux, le soleil entra. Le chat ferma les yeux, le soleil resta. شفتي كيكونوا جوج من 4 ديال لي فيغ وكيكونوا بيناتهم دي ريم كروازي. الجواب هو بي. Question 56. De quel type de description s'agit-il dans le texte suivant? Dès qu'on quittait une nationale pour s'enfoncer dans le dédale de la campagne, tout ça se voit pas bien. Alors, quand avec les troupeaux de vaches qui barraient de leur démarche, désabusés, toute la chaussée opulente, lascive, le pays ballottant entre les pattes arrière, à presque rémunant entre leurs gencives, le même ennui incommensurable. Incommensurable ou incommensurable. Donc, on a description parallèle, description topographique, description portrait, description chronologique. Chronologique كيكون عندنا واحد تسلسل في الأحداث كنوصفوهم، يعني دي زيفينمون ولكن تسلسل زمني. بورتري كنوصفو شي شخصية. توبوغرافي كنهضروا على كارت جيوغرافيك، على مناطق، على قارة يمكن. ولكن ملي كنهضروا على ديسكريبسيون باراليل كيكون واحد المقارنة ما بين مكانين. Donc comparaison des lieux, on peut dire quitter la nation vers la campagne. Donc كاينه واحد مقارنة. Donc la bonne réponse هو A. وصلنا دابا à la question 57. Parmi les parties d'un conte indiquées dans les choix ci-dessous, laquelle on constitue la situation finale. نفهموا بعدا هي شنو situation finale ونقراو داكشي اللي كاين ونرتبوه. La situation finale, c'est la fin de l'histoire. Les personnages retrouvent la vie calme du début et souvent une vie meilleure. Le conte se termine généralement bien. يعني في النهاية خصو الحياة كتعود إلى الهدوء، ودائما كتكون الحياة كتكون في نهاية أحسن، وعموما خصها تكون نهاية جيدة. نشوفوا حنا هاد اللي عندنا هنا ونشوفوا شكون اللي يقدر يكون فيهم نهاية ليستوار. باش ما نطولش عليكم القراءة أنا غنقول لكم غتكون اللي غيكون الاخر parmi les parties d'un conte indiquées dans les choses ci-dessus laquelle يعني وحده فيهم غادي تكون به هي الاخرى. Le renard fut effrayé en pensant qu'il deviendrait vert et il est parti en courant. يعني صافي مي خاف على راسو داك الثعلب هرب. وانا غنوريكم الترتيب ديال القصه كامله ديال هاد زوزو وغتشوفوها معايا. دونك لا بون ريبونس الجواب الصحيح هو بي. يعني ما يمشي بحالاتو، ما يبقاش داك الخوف والحياه ترجع هادئه وغترجع الامور مزيانه. وها هو الترتيب ديال القصه كما هي. Elle était une fois un bébé lapin tout blanc qui s'appelait Zouzou. Zouzou adorait dessiner et faire de la peinture. Le problème c'est que chaque fois il salissait tout. Un jour elle avait fait un dessin avec de la peinture verte et s'en était mis partout. Sa maman l'envoya dehors pour se laver. Pendant que Zouzou se roulait dans l'herbe,
elle entendit du bruit. C'était un renard qui avait faim et qui voulait le manger. Zouzou eut très peur et elle appela maman, maman. Elle arriva tout de suite et vit le renard. Alors elle expliqua au renard que Zouzou avait une maladie très grave et que s'il mangeait, il deviendrait lui aussi tout vert. Le renard fut effrayé en pensant qu'elle deviendrait vert et il partit en courant. En courant هذا هو الجواب الصحيح هو ب غيهرب من بعد ما غيخاف انه يولي هو مريض. وصلنا للكيستيون 58 parmi les propositions ci-dessous quelle est celle où les vers de la strophe sont écrits dans le bon ordre. بالنسبه لي انا الجواب الصحيح هو ا حيت ماشي غير انا قلت هكاك ولكن بصح هاد البويم مولاه كاتبو بهذيك الطريقه وعطانا واحد التعليل نشوفوا التعليل ونشوفوا الكتابه الصحيحه ديال البويم. الجواب الصحيح هو ا كيقول لنا sans point flatté je parle plein hiver vous n'êtes qu'un vilain selon l'auteur l'été est plaisant et gentil alors que l'hiver est un vilain. C'est donc de la personnification, il n'y a pas de métaphore ou de comparaison ici. Les rimes sont cette fois exclusivement embrassées mais sont toujours pauvres. وقال لك هو عرفهم بانهم هما راهما بوفغ يعني في البنيه ديالهم ولكن اضطر يديرهم هنا امبراسي حيت شافهم مناسبين باش يدير بيرسونيفيكاسيون. وهنا غنشوفوا الطريقه الصحيحه اللي كتب بها هو البويم ديالو. ونشوفوا الترتيب ديال شارل دورليون. Hiver, vous n'êtes qu'un vilain. Été est plaisant et gentil. En témoin de mai et d'avril, qui l'accompagne ce soir et matin. Donc, وهنا دارهم embrasser ou toujours هما pauvres les vers اللي كاينين هنا. وهذا هو لو بويم وهذه هي الطريقه الصحيحه اللي مكتوب بها. الجواب الصحيح هو ماشي جبناه من راسنا ولكن هو شرح لنا علاش داروا لوتور ديال هاد لو بويم. وصلنا للسؤال 59. Voici un texte à compléter. خصو يتكمل هاد التكست. La famille s'orientait remplie ولا assemblée ولا assemblée ولا assemblée. Bien sûr assemblée خصها تكون متجمعة على الطابلة ماشي كتعمر في الطبلة. دونك مش نشوفوا غير المعنى. دونك assemblée. La chair abondante se présentait sous la forme d'une assiette. À soupe devant chacun des enfants, rayonnant une bouilloire d'eau. باش تكون عامرة une bouilloire. Donc remplie d'eau. La maman radieuse ou le dîner de la fête de ce foyer. La bonne réponse y est D. Assemblée, forme, chacun rempli, maman, dîner. ودابا حنا في آخر سؤال 60. Voici ci-dessous les phrases d'un texte donné en désordre et numéroté de 1 à 7. سهلة pour reconstituer ce texte. Quel est le bon ordre des phrases ci-dessus. هو ما باينينش الأحرف ديال الاختيار الجواب ولكن الجواب هو الأخرين مرة هو دي. باش غنعرفو غنشوفو 5. Un paysan qui allait au souk de bon matin aperçut sur le bord de la route un léopard qui s'était endormi. Le régime وراه شنو 7. Elle s'approcha de lui tout doucement et l'attrapa par la queue. régime وراها 4. Le paysan pensa après qu'il pourrait tirer de la peau de l'animal. Donc ملي شدو وقراو هذا وحصلو وقبط عليه تقبط عليه كنقولوا بغى يشوف شحال يسوى الثمن ديال هذا ديال الجلد ديالو. دونك من بعد غنمشيو لواحد. À l'instant où le paysan le saisit شادو مزيان, le léopard se réveilla et songea à se remettre en route. من بعدها غتجي 3. Le paysan ne lâcha pas la queue du fauve et se laissa traîner sur le sol. 6. Il pensa qu'il lâchait prise. La fauve découvrait sa présence et elle espérait qu'elle arriverait à le fatiguer ou quelqu'un viendrait à son aide. والأخيرة هي elle s'accrocha donc fortement à l'animal. donc مبغاش كيرخي منه. كما قلنا جواب هو دي. هنا الإنسان كيعتمد على درجة الفهم ديالو ويقدر يرتب لو تكست بطريقة سليمة. الله يعاونكم والله يوفقكم.